Hello, hello. Hello. Hello, hello. Tawmvei ding khawm pak lai ni aw le. A le. Lai Siangtho simna i nei ding a, tua ciangin ah thungen in ah mipite tu kik ding hi hang. Tuni Sawltak a lian 2 a neu 1 panin ah 4 dong sim ni. In ah i dupi mah ah, i mungphuhpi pen mah ah lut pah nuam hang in ah, Lai Siangtho sim ni. Sawltak a lian 2 a neu 1 panin ah 4 ciang. Pentecost ni hong tun ciangin Jesu om mi khempeuh mun khatah kikhawm uh hi. Tua laitakin huihpi nung bangin huihing khat hong tungvat a, amaute kikhopna inn sung khempeuh hong dim hi. Tua ciangin lei tawh a kibang meikuang bang pian amaute lakah hong kitheh thang a, tuate in mi khempeuh sukha kim hi. Amaute khempeuh Kha Siangtho tawh kidim uh a, tua Kha in minam dang pau tawh a pau theisak hi. Topa'n i simkhiatna kammal a thang thupha hong piaksak ta hen. I thupi ding, Kha vangliatna tawh a dim nuntakna. Kha vangliatna tawh a dim nuntakna hi ding hi. Topa mah kun ni. Halleluiah, halleluiah. Pentecost bang ngeingei in Topa na nopna pha tawh nong veh a, tuni Topa Zion tanu tapate Topa ka thukhun kilamkhiat ni. Gupna bucing Topa tunin a piankhiat ni. Tunin Topa kum khatah khatvei Topa pawlpi in nong zangsak a, hunte Topa a tamzaw Topa nong gualzawhpih khit man tungah lungdam kong ko hi. Na nasempa leite lok inla, ka kamte kek inla, a muibun dingin Topa sathau hong nilhsak ngiat ta in. Na tate in Topa zak ngei loh bangin Topa an kamlimna hong piaksak inla, na thu sung nopsakna ngahna Topa hong hisak ngiat ta in. Lungdam kohna Jesu na min tawh thu ngenin na khutah kong ki-ap uh hi. I vekpi in tukhawm kik ni, khut beng ni. Halleluiah, halleluiah. Halle. I thupi ah i pai ma deuh in ah, hih khosut pen Sia Nunu Siang in siate a sut a hong got hi in ah, hong got zawh pulpit khatvei ka luahcilna ahih manin ah an pal ding in ah hong silh hi ngei. Kilawm lel veng maw taw. En ko pawl got tak mawh lo, kilawm pahpah in maw. Hong guan zel vo. Amen. Halle, nakpi takin ah lungdam hi in ah. I thupi pen Kha vangliatna tawh kidim nuntakna ci ahi. I Lai Siangtho simna kicing mahmah in ah, a tomin gen lehang, Jesu pen si in, kivui in, hong thokik. A thawhkik zawh, Sawltak lian 1 neu 3, amah a sih khit zawh ni 40 sung amaute tungah tamveipi kilang hi ci. Hong thawhkik zawh, sihna len zo lo a, Kha vangliatna tawh hong thawhkik zawh ni 40 sungin ah nungzuite tawh tampi vei kilak in ah, tampi vei kikhawl uh hi. Tua khit tak ciangin ah vanah hong kahto in ah, hih takah bang gen hiam cih leh, Sawltak a lian 1 neu 4 simsuak leng. Sorry, Luka a lian 24, 49. Pa hong ciamsa thu note tungah ka hong pia ding hi. Ahi zongin vantung panin tua vangliatna na ngah mateng un hih Jerusalem khuapi sungah ngak un ci. Ngak ding a thu pia hi. Sawltak lian 1 neu 4 ah zong Jerusalem khua panin paikhia kei unla ngak un ci. A ngaksak pen bang thu? Vangliatna thu hi. Halleluiah. Vangliatna note tungah hong tun mateng Jerusalem khuapi sungah om unla ngak un, paikhia kei un cih pen thupiak le a vaikhak ahi hi. Tua bang dan in ah amah pen van a kahto tak ciangin ah, Sawltak a lian 1 neu 10, Jerusalem, Jesu a kilakto ciangin amaute in vantung lam en enin a om laitak un amaute kiangah puanpak a silh mi nih hong kilang a, no Galilee mite aw, bang hangin vantung lam khuadakdakin, note khuadakdakin a om na hi uh hiam? Hih takah mi nih hong kilang vat a, Galilee mite aw, vantung en ni loin om na hi uh hiam? Jesu pen vantungah a paito mah bangin, a paito na muh bang tektek mah un ah khatvei hong paisuk kik ding hi ci. Tua pen ni 40 sung a nungzuite tawh kikhawl a, tua khit takteh amah kila to a, Penti i cih pen 50 cihna hi a, ni 50 a cinna lianah kha tawh hong tuaksuk hi. Amen. Halleluiah. Tuni pen kha zia takin ah Topan hong oplum ngiat in ah, zan ni pek panin ah Pentecost a zang hi hang e. Halleluiah. Sia Suan No a sermon masa pen bel kha la hi. Amen. Kha la tawh sermon hong lian hi. Topan zatsak in ah zan nitakin kikhawl thei lo in ah lamgui a kikai. Zan ni Pentecost a zang nakpi taka tuni dong ulhsun takin ah a zomte hi hang. Halleluiah. Tua mah tuni in ah hih Galilee mite in ah Jesu a kilaktoh ciang amaute vantung lam en en in ah lungleng mahmah uh hi. Ahi hangin ah tua a kilato na muh bang tektek khatvei hong paisuk kik ding cih pen nakpi takin ah Jesu kammal ahi hi. Tua mah tuni in ah thu tampi tak ka gen nuam a, tua vangliatna thute tawmcik khat zomsuk photphot ni in. Amaute tungah Kha Siangtho hong tung in ah, hong tun tak ciangin ah, Sawltak a lian 2:13. Ahi zongin mi pawlkhat in hih Jesu a um mite simmawh bawl uh a, zukham ahi uh hi, ci-in ah a ko bawl hi ci. Hihte kha tawh kidim in ah, kha tawh mau in ah, kamtuam tawh kidim in ah, nakpi takin ah nuamsa in ah, revival sungah a kidiah laitak un ah, a kim le a pam ah a mute in ah uiphan in ah, hihte pen zukham hi, ci-in ah hong ko bawl in ah hong zahko uh hi. Tua hong zahko laitakin ah Sawltak a lian 2 neu 15. Peter hong dingto in, tu hun pen zingsang nai 9 hi pan. Ahih manin zukham hun hi lo hi. Judah Zawmite in tua laitak thukhun a ngat mahmah nei a, zu a ne sa a neten nitak lam nai 4 nai 5 kimah a nek vua le ne pan hi. Zing tungin ah thukhun ngat mahmah ahih manin ah a ne a dawn khat zong om lo hi. Note ngaihsut bangin ah hih mite zukham hi lo hi. Simon Peter hong dingto in ah hangsan takin ah tua thu hong pulak hi. 17, sumsuak leng Pasian in hih bangin gen hi. Ni tawp ni ciangin mi khempeuh tungah ka kha ka sung ding a, na tanute uh le na tatangvalte un keima thu tangko ding uh hi. Na tangvalte un mang mu ding uh a, na putekte un mang a man ding uh hi. Halleluiah. Tua ni a kipan nakpi takin ah Topa in na lamdang sem in ah, Simon Peter pen tua pek pan Topa in kha hansanna tawh na na ompih khin zo hi. Sawltak lian 2:37 sim ciangin ah, amaute in hih thu a zak uh ciangin a lungsim uh nakpi takin vuh bangin sukha a, Peter le sawltak dangte kiangah, sanggamte aw, bangci gamtat ding i hi hiam? Bangci gamtat ding ka hi uh hiam? Dotna hong om ta. Dotna tang kiko ta. Tua bangah tang kiko laitakin ah Peter mah hong dingto zel hi ei. Halleluiah. Peter pen nakpi takin ah, Del chairman pu zong hong gen khin in ah, vantung nuntakna kongkhak honna tawhtang, tawhtang ni in ah Topa in a khut ma in a zatpa hi. Vantung lut theih nading cahbi tawhtang ni in ah Topa in a mizat ahih manin ah, Peter hong ding in ah, tua ciang Peter in amaute kiangah, na mawhna uh kisik kik unla, na mawhna hong kimaisak theih nadingin Jesu Khrist min tawh kituiphum ciat un. Tua hileh Pasian piak khong Kha Siangtho na ngah ding uh hi. Nungzuite nuamsa mahmah in a om khit tak uh ciang, eite bangci gamtat ding, koici khuasak ding, koici dan in a manawt ding ci-in ah hong tangko tak uh ciang ah Simon Peter in, note na mawhna uh kisik unla, Topa Jesu min tawh kituiphum un. Halleluiah. Tua hileh na mawhna mai ding a, Topa in hong piak Kha Siangtho a khong a hong piak na ngah ding uh hi ci. Tua Topa min tawh thupina tang ngiat ta hen. Pentecost kha nopsakna, kha vangliatna a dim nuntakna, kei sung le nang sungah tuni ciang dong tuni in ah a tuinak kang lo ah hong dawnsak, a a khumna alna, a zukhumna, a paklimna hong bawmsak vanglian Topa a minthang ngiat ta hen. Halleluiah! Halleluiah! Khutbeng na dih, khutbeng dih ni ei, Topa a min phat dih ni ei. Tuni-in ah nakpi takin ah hih thute i lungngaih khop ding ka lunggulh mahmah hi. 39 simsuak le bang hang hiam cih leh Pasian in ama kamciamna pen note tung, na suan na khakte tung le gamlapi a om mi khempeuh, i Topa Pasian a sap mi khempeuh ading ahi hi. I Topa Pasian in a sapsa mi khempeuh ading ahi hi. Hih takah ka gen nop bang om hiam cih leh Luka 24:45 i sim ciang Lai Siangtho sung thu a theih nadingun a lungsim uh a honsak hi ci. Thupi peuhmah hi kiukiau maw? Peter in ah ama taksa deihna tawh a phuang mawkmawk, a kiko mawkmawk na hi peuhmah lo-in ah Lai Siangtho thuthuk deihna a theihtel nading a lungsim honsakna a ngahpa na hi hi. Praise the Lord. Halleluiah. Tua mah tuni-in ah nakpi takin ah Lai Siangtho sung thu, Lai Siangtho sung tawng Peter tungah Topa'n thu na hilh khin zo-in, thu na genin na kilang khin zo ahih manin ah Jesu min pen mawhmaina hi cih thu tel ahih manin ah nakpi tak hong tangko hi. Praise the Lord. Tua mah tuni-in ah nakpi takin ah hih thute i lungsim ah i ciapteh dingin ah ka lunggulh mahmah, ka lunggulh mahmah hi. 41 simsuak leng, mi tampi in ama thugen umin tui kiphum uh a, tua ni-in mihing 3000 bang a kibehlap uh hi. 3000 bang kibehlap ci ahih teh, 3000 kibehlap hi-in, 3000te mai-ah a om khin om cihna hi. Gen taktak ni ci leh, i Zolai mal a khiatna pen a deihdan, a deihna om peuhmah. 3000 bang kibehlap ahih leh, 3000 bek hi lo, 3000te tui a kiphum ma-in, 3000te mai-ah a kiphum om khin cihna hi. Hih thu pen thugil mahmah hi. Tua mah tuni-in ah eite in ah i ut danin a phuak tawm hi kei a, i deih danin zong a kai maimai hi kei a, Lai Siangtho a tetti in ah a pang, tetti a tangko, tetti nang le kei in a dinpihte ihi hi. Praise the Lord. Halleluiah. Tua ciangin ah 42, a lian 2 a neu 42 simsuak leng, amaute in sawltakte tung panin thu sinin amaute tawh kikhawl uh a, amaute tawh an nekhawmin thu zong a ngenkhawm uh hi. 46 simsuak ni. Nisimin biakinn ah kikhawm uh a, a inn uh ah an nekhawmin lungdamna le kiniamkhiatna tawh a ne ciat uh hi. Khut beng khawm ni. Praise the Lord. Halleluiah. Tuni-in ah ei UPC taktakte in ah tuni bang hangin ah poimawh penpen in ah khatna in koih a, tuni pawlpi in ruai nangawn theh a, an nek nangawn bawl i hiam cih leh, a taktak hih Pentecost pen ei a hi. Halleluiah. Pentecost ni pan gupna hong tui, gupna bucing, samtui bang hong phulkhiatna ni ahih manin ah, a taktak a hihte a bucing a, a zang a nuntakpih pen a taktak UPC lo a dang om lo hi. Halleluiah. Halleluiah. Gen taktak ni ci leng huang sung le huang pua om hi. Den in ah Bible study a Sia Khup in gen khin hi. Jesu min tawh kituiphum in huang pua a taivai, huang pua a kizep mi tam mahmah hi. Tuate in gupna ngah lo ding hi. Tua mah tuni in ah a huang sung mah na pona a man kei leh, na kisuanna mun a man kei leh, na gahte zong gah man hi lo ding a, hawm suak in ah gam khuapi nuam tung dingin ah na nuntakna peuhmah muh ding khat zong om lo ding hi. Ahi hang tuni nang le kei pen i kisuanna mun manin, a huang sungah kisuan i hih manin, tunin Topa'n hong piak a nopsakna a vangliatnate zong tui sitset hing kiuhkeuh mawk hi. Tua Topa mintha thupina tang kik ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Nakpi takin ah tha ngah ing. Sawltak a lian 2:47, Pasian phat uh a, khat le khat thupha kideihsakin a om uh hi. Pasian in nisimin hotkhiatna a ngah mi kibehlapsak tawntung hi. Praise the Lord. Halleluiah. Nisimin a neihsate gawmkhawmin, an nekhawmin, tui dawnkhawmin, nisimin Topa in hotkhiatna ngah mi kibehlapsak ci vaw. Praise the Lord. Tuni zong Topa in i thungetna teng dawng in ah, i tauna teng dawng in ah, tukum 2024 kum a dingin ah maithak sitset nga vei Topa in hong dawnsak ta. Maithak sitset nga vei hong muaksak ta. A nga vei in ah ngakhal mahmah Topa in hong phuak. Amen. Pu Buaite, Pu Pawlte dam la hong phuak. Li thuk lamah soi len su teng la. Tua hi, tua ahih manin ah ngakhal mahmah ngatak Reverend Zam Suan Lang te innkuan Topa in hong phuak ta hi. Khut beng dih ni, halleluiah, halleluiah, halleluiah. Zani zong Topa in hong zatsak in ah, hun zang in ah, hun man takte kilen in, hon khat hual khia pah cei ci kai ve. Amen. Thupi mahmah maw. Kha aw tawh i pau ciangin ah a sak mahmah hi zong khum kisa hi. Halleluiah. Pasian thu maw, duh mahmahna tawh ngai lecin a sak mahmah a bang pen khum kisa ngaungau hi ve aw. Praise the Lord. Tua ahih manin tuni in ah nakpi takin ah eite a nungkik dingte hi kei hi. Ciangin ah Sawltak a lian 4 a neu 12. Ama hang bek tawh hotkhiatna kingah thei ding hi. Bang hang hiam cih leh eite in hotkhiatna i ngah theih nadingin leitung khempeuh ah Pasian in a hong piak min dang khat zong om lo hi. Pentecost ni-in Jesu min tawh siampi phuisam zang ngelhngelh in ah tuiphumna hong kipan uh hi. Tua ahih manin ah i siampi phuisam Jesu min lo buang, Jesu min a pha kei leh hotkhiatna kicing lo hi. Gupngah nading a kicing kei. Tua ahih manin ah i siampi phuisam pen Jesu min tuni in ah nang le kei i pat hi lo in ah pai masa sawltakpite, nungzuipite na panin na zangin tuni in ah nang le kei in a nungthuap i hih manin ah kisik nading khat zong om lo hi. Vantung khuamual i tun dongin tuni in ah i upna laigilte, Jesu Pasian khat a i sannate, Jesu min a tuiphumnate, Kha Siangtho Pentecost a kibuak vangliatnate in nang le kei hong tuamin tua in hong oplum den ta hen. Halleluiah! Halleluiah! Nakpi takin ah ka lungsim ah hih thute hong lian mahmah hi. John a lian 3 neu 4 sim ciangin ah, tua ciang Nicodemus in ah mi khat a teek khit ciangin, bangci suahkik theih ding ahi hiam ci-in ah hong dong hi. Hong dot tak ciang Jesu in dawng in ah, Jesu in a man takin kong gen in ah, mi khatpeuh tui le Kha Siangtho tawh a suahkik kei leh Pasian ukna gam sungah a lut thei kei ding hi. Halleluiah! Tui le Kha tawh suahkik veuveu a kulna hih hang ahi hi. Tua mah tuni in ah tui le Kha, tui bek tawh zong kicing lo in ah Kha kamtuam i pau hiam, Kha la i awi thei hiam? Ciaptehna, a mite a Kha la a kamtuam tawh ciamteh i hih manin ah tua pen ngai poimawh in ah tua zong a thupisak mahmahte hi hi. Praise the Lord. Tua mah tuni in ah nakpi takin ah i Lai Siangtho ah na bucing mahmah ahi hi. Efesa a lian 4 a neu 4. A kibang lametna khat bek a ngahkhawm dingin Pasian note hong sap mah bangin eite khempeuh pum khat bek hi-in Kha Siangtho zong khat bek mah a neikhawm i hi hi. Nga simsuak leng Topa khat bek, upna khat bek, tuiphumna khat bek mah a zangkhawm i hi hi. Halleluiah. Pentecost ni-a i upna bucing thukhung hong piankhiat zia pen nak namtui hi ven. Lamdang mahmah, lamdang mahmah in ah Topa in sathau nilh hi. Tua ahih manin ah Efesa a lian 2 a neu 20 sim ciang, note zong sawltakte tung le kamsangte in a phuhsa innkuan tungah a kilam na hi uh a, tua innsutpi pen Jesu mahmah ahi hi. Halleluiah. Tua innsutpi pen Pentecost ni-in ah hong kiphutkhia. Tua gualzawhna kha meikhuam, thukhung kha meikhuam hong kiphutkhia hi. Tua sutpi pen Jesu mahmah hi ci. Tua mah tuni-in ah nang le ken tua hotkhiatna sutpi a pom khate i hi ci-in ah i gen nuam kik ahi. Galatia lian 1 a neu 8 sim ciangin, note tungah ka hong hilhsa uh lungdamna thu tawh a kilehngatin, kote a kipan vantungmi dongin thu dang hong hilh om leh tua hong hilh mipa hell khuk sung tung ta hen. Sawltak Paul in khauhtakin gen hi. Vantungmi ahi phial zongin ah kote gen bang tawh a kituak lo, a kilehngat lungdamna thu vantungmi ahi phial zongin a gen a om leh tua mipa hell khuk sung tung ta hen ci. Halleluiah. Halleluiah. Tua mah tuni-in ah u le naute, nakpi takin ah Topa in ah hong tonpihna lamdang mahmah hi. Ciangin ah Pentecost ni panin ah Kha Siangtho in amaute tuam ahih manin, Kha Siangtho in amaute ompih ta ahih manin ah bang om hiam cih leh, Sawltak a lian 5:41. Uliante omna panin sawltakte paikhia uh a, Jesu hangin mindaina a thuak dingin Pasian in kilawm hong sa hi ci-in ngaihsun uh ahih manin a lungdam mahmah uh hi ci. Halleluiah. Vun at lohte tawh kikholh tenkhop neunau sangin ah ci-in ah uliante sung panin, a khuapih tuipihte sung panin paikhia uh a, Pasian min hangin sup ngam ding le mindai ding Topa in kilawm hong sa hi ci-in ah amaute lungdam mahmah hi ci aw. Halleluiah. Pasian min hangin ah mindaina, tanna, supnate Topa kiang panin ah kham lukhu i thaman ding a na kikholkhol hi zaw ci-in ah Jesu min tawh i tangko nuam hi. Praise the Lord. Zion tate tungah i thupha, telsiamna thupha hong tung ngiat ta hen. 42 sim suak leh, nisimin biakinn sung le mite inn ah mi inn ah thu hilh uh a, Jesu Khrist hi ci-in lungdamna thu a gengen uh hi. Amaute om khong thei lo. Kha tawh a kidim mite om khong thei lo. I om khong thei kei. Lam lo thei loin i om a, i lam a. Kha pawlpi, kha kimakaihsak pawlpi man, bang hunte hun man ding, bang hunte lam man ding cihte tawh ei a buaite i hi kei hi. Halleluiah! Halleluiah! Tua ahih manin tuni-in ah nuamsa mahmah hi hang ei. Hon citak kihong in ah, lamfil a bual in ah, thu le la zaza kihong lecin maw, cimtakna in hun ngah lo. Ngaklah gawmna in zong mun ngah lo. Lungduaina hong guan in ah kithuak zo mahmah hi. Praise the Lord. Halleluiah. Den khangnote langsa in ah kilam kik ahi ve. Kilam kik ahi ve. Taksa in kul nawn kei a ci kha in ta, ei kha in kulsa. Amen. Kha in deih ahih cianga, tua pen kha tha bek tawh a cih tua hi. Kha tha i makaihna nuai-ah i taksa in mun ngah lo. Taksa lunggulhna le deihnate in mun ngah lo hi ci-in ah i gen nuam ahi hi. Peter pen Topa kha in ompih lua ahih manin ah tun Peter thu tawm khat gen kik ni ei. Peter pen a tuttutna ah, a khawlkhawlna ah, a sikbatna ciangciangah vangliatna in, Pentecost vangliatna in tuam ngiat ahih manin ah, a lim a mi dam mawk ahih cianga, aman khut nga in ah thu ngetsak in thupha pia hi peuhmah nai lo. Peter i a dinna, a khawlna a lim ah a om kha peuhpeuh dam. Tua bangah a dam tak ciangin ah bang thu om hiam cih leh, hih takah ka thangah pen Sawltak lian 5:16, 15 sim ni. Hih bangin sawltakte nasepna hangin kongzingah cinate hong kipua a, Peter hong pai ciangin a limin cinate a liahkhak theih nadingin a lupna le a lupna phek tawh kizawngin lamgei-ah hong kisuan, lamgei-ah hong kinga uh. Peter khawlkhawlna delh in ah, lupna tawh lupna phek tawh kipua in, Peter dinna limah dam lote tua munah hong kikoih mawk hi. Hong kikoih tak ciangin ah Jerusalem khua kima om khuapite panin mite hong pai-in cinate le dawivei mi hong paipih uh a, a vekpi un damna a ngah uh hi. Peter lim nangawnah damna ngah ban zo dingin vangliatna tawh a tonpih nungzuipite a makaih vanglian Topa a minthang kik ta hen. Tua makaih vangliatna, kha vangliatna tawh a kidim nuntakna, Zion tanu tapate tawh a khaici bang kituh ngiat ta hen. Jesu min a po ngiat ta hen. Jesu min a ngahkhia ngiat ta hen. Khut beng ni ni, halleluiah, halleluiah, halleluiah. Simon Peter a din a lim, a lim liapah mi a cinate hong dam zo cih pen a lamdang mahmah hi, ute naute. Hih vangliatna bang hiam cih leh Jerusalem panin a paikhia kei un, ngak un. Thumang ngak. Ni 40 le ni 10 kikal a 50 lianah Kha Siangtho hong kibua in ah, tua vangliatna ngak zo ahih manin ah, tua vangliatna thuthuk lamlahna tawh nungzuite gospel hong kuankhia in ah, a tuntunna uah phakte lolte damin, kengbaite lam pai thei in, bilngawngte in khua za in, nakpi takin Topa nasepna a lamdangin amaute oplum ngiat hi. Halleluiah! Halleluiah! Zion tate tuni-in ah nang le kei in i thungette cimtak lo ding, i thungette khan ngiat ding hi hang. Lungsim takpi tawh thu a ngen a tam kham a tam zan lungtang Topa in simmawh lo hi. Topa in nawlkhin ngei lo hi. A hun a cin ciang a tung hak tawh a kibang hang. Sia Suan Note, tua nong tun uh a tung hak hi vet lo. Amen. Amen. Ong eng a 10,000 a om. Amen. No nung a tan sisi sia lai. A tung hak hi vet lo. PYD te Malaysia gospel vai kuan ding. Inntek a sem ding ahi ve Sia Suan No. Inntek sem man lo a vai ong tungsak. Tua Topa a minthang ta hen. Halleluiah. Topa hoihna hi zaw ahi ve. Praise the Lord. Tua ahih manin ah i tunna tantan maw, a hun lian hi cih theih pen manpha mahmah hi. Nak manphat hi ven. Tua ahih manin ah tuni-in ah Topa in zingvai a hawm ahi hi. Peter lim ah nakpi takin ah Topa in ah vangliatna pia hi. Marku a lian 8, 34. Tua ciang Jesu in mihonpite le a nungzuite ama kiangah sam a, mi khatpeuh ka nungzui a suah nop leh ama deihna bangin gamta nawn loin a singlamteh kisuanin hong zui ta hen. Nungzuipite tungah kha vangliatna a dim nuntakna na tung le ka tungah hong tun theih nadingin na mihing deihna na nilkhiat phot kul a, ka taksa deihna ka nolh photphot kul hi. Na taksa i deihna lunggulhna nolh inla, tua hileh Simon Peter le a lawmte tawh vangliatna a piak pen nang tung le kei tungah Topa in hong pia thei pan ding hi. Halleluiah! Halleluiah! Tua ahih manin tuni-in ah mi khatpeuh ka nung hong zuih nop leh ama deihna bangin gamta nawn kei henla, a singlamteh kisuanin kei hong zui ta hen ci. Tua ahih manin tuni-in ah mi khat a lawhcin zia khawng i muh teh ki-eng thei mawkmawk, a thuakna kimu lo e. Aman hih tan a tun theih ding a thuakna bang hiam? Kinak thuak mahmah hi. Tua ahih manin tuni-in lawhcinna gualzawhna zong a mawkmawkin ka ngah lo hi. Tua ahih manin tuni-in i thuakna tungtawnin Topa in nang hong mangngilh loin a hun hong tun ciangin hong lamto, hong tawisang, min vanglianin nang pen hong kaito hi. Halleluiah! Topa aw, ka khe tal hi ci-in ka theih ciangin nong itna in kei hong kaito hi ci hi. Praise the Lord. Halleluiah. Nang le kei muktu dekin i khe tal hi i cih hun ciang maw, Topa itna in hong phong zel hi. Praise the Lord. Topa itna ziatlam khutin hong kaito zel na hi zaw. Tua Topa minthanna thupina tangkik ta hen. Khut beng kik dih ni Topa. Halleluiah, lungdam mahmah. Halleluiah, halleluiah. Nakpi takin ah thang a ing. Mate 16:18. Chairman punten hong sim khin. Ken kong genin ah nang pen suangneu a cihnopna Peter na hi hi. Hih suangpi tungah ka pawlpi ka lam ding a, sihna nangawnin zo zo lo ding hi. 19. Vantung ki-ukna sung lut nading tawhtang nangma tungah kong pia hi. Leitungah na hente vantungah kihen ding a, lei-ah na phelte vantungah kiphel ding hi. Hih kong sim pen a lui pana kong tei hi. Pentecost ni-in ah vantung lut theihna, vantung kongkhak honna tawhtang Jesu min tawh Simon Peter Topa'n hongsak ta. Halleluiah! Halleluiah! Jesu min a kituiphum ding, kamtuam pau, nakpi taka tua tawh Topa'n a nungzuipi, a sawltakpi Peter tawhtang tua tawh honsak ahi hi. Praise the Lord. Tua mah tuni-in ah nakpi takin ah i ngaihsut ding ah tawhtang pen bang tawhtang hiam? Jesu min tawh. Kha Siangtho kibua kamtuam pau in, khalate awi in, vangliatna tawh kidim tawhtang Topa'n a pia ahi hi. Tua tawhtang tawh vangam kongkhakpi hon theih nangin ah, i tun theih nangin ah kongpi a kikal pen a hong ahi hi. Halleluiah. Halleluiah. Tuni nakpi takin ah kha vangliatna tawh a dim nuntakna hi tuni i thupi. Pentecost vangliatna, Pentecost Kha Siangtho nasepna a lamdang. Tuni in ah kizom paisuak a, kui tung dongin ah vantung khuamual dongah nang le kei nakpi takin biakpiakna nuamsa in, thunget a nuamsa in, kikholhkhop a nuam a sa dingin ah tuni in Pentecost vangliatna, kha vangliatna a dim nuntakna i pawlpi a moi pen a ham pen dongah tua thupha Jesu Pasian hong tungsak ta hen. Halleluiah! Halleluiah! Nakpi takin ah ka lungdam hi. Hun khempeuh chairman khut ah ap kik ni. Topa'n thupha hong piaksak ta hen.